Premi pure E premi dai Tutto bello, premi bene E proprio schiaccia e vai su E giù, veloce, vai pure veloce Non trovo, diciamo Schiacciare in modo che rulla Comunque il coso Ecco, vai più veloce e più leggero L'importante è non far accumulare materiale Ok, perfetto Ecco, qua la vedi così, vedi come va via bello Ecco, così deve essere Ecco, qua la vedi così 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 Ecco